Dawqcawq puq ma. Iqnan aqjeq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf lar nga laer aer ngae, maernmr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf mir-a. Nymrshawr jir-euq garkawv tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Nymrshawr jir-euq lafkhoer nar, aqda, aqma, zaq laer jawr-eu mae. Aernar, nymrshawr jir-euq garkawv heu-aq, ngar khawfni maqdanqdzaq-ir-aq siq-aer khawf maqdanqdzaq-ir khawfni, yawqha nae siqnya-eu lof-aer heulof-aer dzawgeuf lar ma. Awr, Miqyaer aqduimaf-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu nga laer, ngar khawfni yawqha maqngaeq maqtmr nya-aer khawf Miqyaer nae binoeq dov lafkhoer ngaeqlar ma, turlar ma. Nymrshawr jir garkawv heu nar yawqha khawf maqtsanr puq haw-eu, maqya pif haw-eu. Aerkhawfni ya pif haw-awr nae, nyiq cawq sar baw dzeur-awr nae, miqya sheudzeur, haqjir aqyur dzeur deuq lawnmr-aq siqnya nga. Aerkhawfni iqnan aqjeq garkawv-anr tafler-awr nae dzawlar nga nae, nymrshawr jir garkawv-anr tafler-awr nae dzawlar ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bifmawf mir-a de. Nymrshawr jir garkawv-anr tafler-awr nae lawr. Aqda deuq aqma deuq, naqbar tiv aqda aqma deuq garkawv heu jawrlar ma. Aqda aqma deuq garkawv heu, aqda aqma deuq nga de laer ngeur nar, aqjox ghae nga laer aer ngae tiqjawr, aqda aqma nar-aq, nuinoeq khoer yawmyaq, yawmyaq. Yaqdeuq-anr baenae jir ni aqjeq-aq, yawqha-euq zaqdeuq nar-aq, yawqha zaq khoer aqjeq loq nga laer jir maqhaw dov nya. Hawr nae aqda aqma deuq heu aqjox nga laer aer ngae tiqjawr lawr. Aqda aqma deuq teu yawqha zaq aqjeq loq-eu hawr nae, yawqha zaq khoer aqjeq pyeufmawf-eu laer maqhaw dov-a de. Maqhaw dov ni aqjox janr nga nar, zaq puq taq nar aqyawfmaf-anr bi cawba-eu laer puq taq-euq heulof heudzaeq-aer noeq-a. Arhu danrtav-eu tsawrhaq teu-aer ma. Heulof noeq-a de. Yaq puq taq-euq khoer-aq, yawqha-anr bi cawba-eu, yawqha-anr bi mrcaw-eu heulof noeq-a. Ngeurmae Miqyaer aqyawfmaf-anr zaq bifnaeq-eu kawqkawq-anr พระเจ้า laer-a, Miqyaer nae lafsawq bif-eu pyeuf-a zaq heu nar, aqda aqma deuq-anr aqdui ha yasiq nya taq-eu. Khoermirnae aqdui ha-euq zaq khoer aqjeq loq nga, aqjox pyeufmawf nga, aqjeq geufmawf nga laer ya hawdov mae. Ghawqmya ghaq-eu aqma aqda aer ma. Aqma aqda pyeuf-eu deuq teu, aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq heu maqghov shaw nya, maqghov shaw nya, zaq-anr baenae maqghov shaw naeq nya. Zaq-anr nar yawqha-anr bi mrcaw mawf, yawqha-anr bi cawba mawf, yawqha-anr baenae bi bosav mawf, yawqha-anr bi cawba mawf. Heulof-a aerkhawf ni aqma aqda deuq khoer zaqdeuq aqjeq loq laer maqhaw dov-a. Hawr nae zaqdeuq yawqha-euq zaq-anr heugawr cuir caw laer ya aer nga, laqkhaq ya caw tser nae ghaq ya caw bifnaeq-a. Aqma aqda pyeuf-eu deuq yawqha zaqdeuq khoer ghaq maqcaw bifnaeq, laqkhaq maqcaw tser naeq nar yawqha-euq zaq khoer aqjox pyeuf nga nar, yawqha-anr cawba lar paq-aer ghae-eu jeq khoer maqcawba naeq mawf. Hawr nae yawqha-anr bafcaw naeq mawf, bafcaw naeq paq-aer ghae-eu jeq khoer maqbafcaw naeq lar. Heulof nga. Khoermirnae aqma aqda deuq teu yawqha-euq zaq-anr maqghov shaw nya nar, yawqha-euq zaq aqma aqda naeq-aer maqjawr ni garmanr khaqmir jawr-ir mae. Heulof nga. Aernar garmanr khaqmir jawr-ir nar, aqda aqma haiq laer aerlar, nawq nae puq, nawr ngaq nae puqdaef-eu ngaq-anr byaerdzae nae can nga. Ngaq nae puqdaef-eu ngaq-anr byaerdzae nae can. Yawqgar yawqjawr-ir nga, ngaq taer mr bi shaq nga tsawrhaq mawf lar nar, heulof-aer jir ghawqmya jeq aqda aqma deuq nuinoeq lafkhoer noeqlar mae. Aqjeq mirnae aernar yawqha zaq heulof-aer janrnaeq laf nar lawr. Nar maqdir nar aqda aqma pyeuf-eu deuq jir ni yawqha-euq zaq-anr baenae ya ghovshaw-a de. Yawqha zaq-anr baenae ya ghovshaw-a, laqkhaq ya caw tser-a. Aqcawq yaq nar caqlaq laer maqaer ni, yawqha-euq zaq jir heulof-aer mae laer yasiq nya mae. Nar-eu mirnae aqma aqda pyeuf-eu deuq aqdui ha lawr, aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr, heulof-aer yasiq nya. Yawqha zaq aqjeq loq nga laer jir ya hawdov-a. Hawr nae yawqha-euq zaq-anr ya cuir caw-a. Aqcawq-eu zaq-anr, yawqha-euq aqma aqda pyeuf-eu deuq teu, yawqha-euq zaq khoer aqcawq-eu zaq naeq-aer taqciq tsaev, taqciq tsaev taqdae dzar. Nawq-eu zaq nar nawq-eu zaq mae, aqcawq yaq nar aqcawq yaq. Aqcawq yaq ganrdzaeq-awr nae nawq-eu yaq yawlaf laer maqnga. Nawq-eu yaq yawganr khawf, nawq-eu yaq yawlaf khawf aqcawq yaq yawlaf mae. Heulof-a aernar khoermirnae taqciq tsaev aqcawq yaq naeq-aer or heughaq ganrdzaeq nga, heughaq nya lar, heughaq cawlaf ma laer lawr, heulof-aer dzaq mae. Aerkhawf ni aqma aqda deuq nar yawqha zaq nar maqcuir caw naeq, yawqha yaq nar heulof-aer, heulof ghae-a, maerkav cuir caw laer-a, taq nae lawr maerkav cuir caw, heulof mae. Nar khoermirnae aqcawq yaq nar, aqcawq yaq nar heulof nga heulof nga heulof nga laer aqcawq yaq naeq-aer laer ciq tsaev tsaev hawlar-eu mae. Taqciq tsaev hawlar laer aernaeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq zaq, yawqha nae, yawqha-euq zaq yawqha nae puqtaq-eu lof-aer yawqha-euq zaq-anr yawqha caw caw nae, yawqha zaq-anr yawqha laqkhaq caer, yawqha zaq-anr yawqha nuikhanr yashir mae. Aqma aqda deuq aqcawq-anr maqciq tsaev hawni, yawqha aqcawq-anr ciq tsaev nar yawqha-euq zaq khoer ghaq baqlar, ghaq baqlar mae. Yawqha-euq zaq khoer ghaq baqlar aqcawq-anr ciq tsaev nar maernmr deuq nar khoermirnae aqcawq-anr maqya ciq tsaev tsaev laer aermawf-iq de. Nar khoermirnae, nawq aqcawq-eu zaq hawr nae nawq-eu yaq tiqgar daeq dzar nar nawq-eu yaq ngaqma ngaqda laer heughaq teughaq-anr baenae heulof-aer daeq dzaq lar, heughaq-anr baenae heulof-aer cuir cu nga laer ngaq nar, heulof nga laer zaq khoerghaq baqlar jeq jav. Aqduimaf aqma aqda pyeuf deuq heu hmq yasiq nya de. Nar heu mirnae heulof-aer naqba tif aqma aqda pyeuf deuq heulof-aer yasiq nya. Nymrshawr jir laer aer ngae tiqjawr-aq, nymrshawr jir garkawv heu nar ngeur mae. Nar heu mirnae heulof-aer yaq laer aqma aqda laer jawr mir-aer, tiqghaq tirghaq ya ghovshaw naeq-a. Hawr nae yaq aqjeq geufmawf nga laer jir, Miqyaer nuima maqtsaq jeq maqngeur nar lawr. Miqyaer nuima maqtsaq jeq lor nmr yaq loq-eu khawf maqya dzanr naeq ngar nae heu-aq. Aerkhawf ni Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu laer jav beu, heulof-aer lawr, yawlaeq jeq maqngeur-eu laer, ถูกกฎหมาย laer ถูกกฎที่ถ้อยคำของพระเจ้า laer heulof jav nga. Nar heu mirnae heugar heudeuq jir ni aqdui ha aqda aqma pyeuf-eu deuq lawr, Miqyaer nuima maqtsaq jeq nar laqkhaq maqya caw caer ngar nae lawr. Nar heu mirnae aqdui ha yasiq nya-eu mae. Yasiq nya. Nar aqdui ha heulof maqhaw dov nya, heulof maqsiq nya, heulof maqdzanr, heulof maqghae nar aqcawq nae daeq dza haw-ar nar jir yawqha zaq khoer yawqha nae maqdzawr mawf, gaqmanr kaqmir jawr-ir laer heulof-aer yawqha bi mrcaw naeq mawf lof maqmr caw laer heulof ghae-a. Nar heu mirnae aqma aqda pyeuf deuq jir yawqha zaq-anr yawqha ya ghovshaw mae laer aernaeq mawf mir-a. Hawr nae aqcawq nae jir taq daeq dza, heu nawr nar heulof laf nga, khoerghaq nar heulof ganr mae lawr laer, aqcawq nar laer aqjeq narhaq mae. Aerkhawf yawqha zaq nae nar aqjeq maqnarhaq mawf aqjeq aerkhawf ni aqjeq mirnae nar yawqha nae puqdaef-awr nae yawqha nae puq-awr nae yawqha nae bosav huiqlaf-euq mirnae lawr. Yawkhav maqnarhaq mawf yawqha zaq nae aerlar nar aqma aqda deuq heulof ghae-a. Nar heu mirnae tsaq-eu jeq-aq yaqdeuq nae aer gar-awq ni ya narhaq mae. Hawr nae maqtsaq-eu jeq lawnmr-awq maqya narhaq nga lawr. Nar heu mirnae yawqha yaq-anr jir laqkhaq caw caer naeq hawr nae yawqha zaq aerdov lar nar jir narhaq naeq. Aqma aqda deuq-eu Miqyaer nar nawr taef-aer zaq-iq mae laer jir maqngeur-a. Tiqkawv lof-aer taef mae laer zaq khawf ni tiqkawv lof-aer, aqma khawf tiqkawv lof-aer, aqda khawf tiqkawv lof-aer heulof sawr taq. Nar heu mirnae aqyuif aqnyir deuq-anr aqdui ha heulof-aer yasiq nya mae. Heulof-aer yasiq nya, heulof-aer siqnya-awr nae heulof-aer yadzanr. Aqdui ha aqma aqda pyeuf-eu deuq nymrshawr jir garkawv heu nar yaq aqma aqda laer jawr mirnae tiqghaq tirghaq ya ghovshaw, yaq lof-eu jeq-anr hawmawr-eu yasiq nya, heulof-aer lawr gaqnaeq-eu hawr nae laqkhaq caw caer naeq-eu ghaq bifnaeq-eu laer heulof nar aqdui ha zaq khoerkhawf aqdui naeq-aer dawqpae tuvni jawr mae lawr. Aqdui ha naeq-aer dawqpae tuv jawr, aqdui ha naeq-aer mrnaeq mawf laer aqdui ha haer-eu aerdawq narhaq laer heulof ghae mae. Aqdui ha jir aqyawfmaf-anr maqghovshaw naeq nya. Aqyawfmaf lof-eu jeq-anr aqdui ha maqhaw dov nya. Aqma aqda pyeuf-eu deuq heulof-aer nar yaq aqdui ha naeq-aer maqdzawr mawf-a de. Aqdui ha dawqpae maqdzawr mawf, aqdui ha-euq aerdawq maqnarhaq laer heulof ghae-a. Aernar, ngar nawq-anr puqdaef maqlawr laer nmr, ngar beu heulof bitsaq nya lawr laer heulof-aer jir noeqlar mae. Hawr nae nmr, yaqdeuq khoer yawqha naeq-aer jawr nae keuvni คุณค่า lawr, arpoeq khoer mrnaeq-eu arpoeq cawba naeq arpoeq khoer aqma aqda deuq teu maqmawr nya. Aermirnae aqdui aqma aqda pyeuf-eu deuq nar heu hmq-anr heudeuq-anr ya hawdov nya mae. Nar heu mirnae คุณค่า laer aer-eu gawr khoer lawr, haeq zaq maqdzawr irdzeur nae, zaqdeuq aqyawfmaf naeq-aer garmanr irkaq nae anr-aer yawqha zaq dzawr lawnmr-awr heu hmq heulof coe mir-a laer khawf aqma aqda deuq lafkhoer noeqlar mae. Haeq khoerngae hawr maqngeur nar aqma aqda deuq heu maqhawdov nya. Maqhawdov, maqhawdov-a laer, hawdov, hawr siqnmr siqnya taef yawqha zaq heulof lof ghae heulof lof tsaqlaf laer aerkhawfni maqcur cu-a lawr, maqcur cu heu heu nar aqyawfmaf-euq nirsaq-ir, aqma aqda pyeuf-eu deuq nirsaq-ir, heu nar nirsaq-ir aqjeq lawr maqngeur nar tov lof-aer nirsaq-ir, nirsaq-ir, nirsaq-ir heulof jav la. Aqma aqda pyeuf-eu deuq lawr nar mirnae heuzir ya lavsav lar mae. Aqduimaf Kalizaq deuq-aq nymrshawr jir ghoer-eu gaq lafkhoer, laqkhaq caer lafkhoer yadzawr mae. Heu nar aqma aqda pyeuf-eu deuq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf hawr nae nyataf nar, zaqdeuq yaqdeuq garkawv-anr yadzaq lar mae. Yaqdeuq jir ni aqma aqda deuq-anr ya ghovshaw naeq-a. Aqma aqda deuq-anr heulof-aer yaghae mae de. Aqma aqda deuq yawqha-anr janr naeqlaf, yawqha-anr gaq naeqlaf lof-aer zaqdeuq khawfni heulof-aer aqma aqda deuq heulof-aer gaqkhof naeqlaf mae. Yawqghaq navluf-aer aqyuif aqnyir deuq